Mayap a yabak pu, magrosaryo tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralun ke't mangatatangis ngeni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan ming balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangatuluyan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklod ta pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at matpat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Okay na, kanak na kita. Mayap a abak pu karing sabla. Announcement o kapabaluan kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Raymar Garcia, a manuknangan San Jose Malino, Mexico, Pampanga, at i Miss Jemila Marie Nicdao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makasadyang kasal king July 2022, a maganap king Parokya de San Jose, San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Yabe tala pu king kekatamung panalangin, kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. At antimurin, panalangin kapasalamatan da Rolando and Fe Miranda, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Zinia Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Order of the Ultimum Amorem, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Mr. and Mrs. Aurelio Escoto, Fromark Builders, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Arcy Canlapan. At para king masayang kebaitan nang Rowena Escoto, Marcelina Ocampo, Julieta Nakpil, at Edward Celso. Para king quick recovery nang Brendalyn Dolet, Marites Paruli. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Alvin Serrano, Tiborcia Serrano, at ding kaladua, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Susan, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Odelia, Marcelina, Gregoria, Gregorio Mendoza, Ursula Mendoza, Ramon Batak Senior, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua. Anting metung a pamilya mitipun, pupuri't pasalamat king Ginu, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Misan pa makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-15 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Damdaman taya ing istorya na ning mayap a Samaritano a mayayaus king balang metung kekatamu. Lunus ing aduanan ning Ginu kekatamu, at migit king sabla, makibat tamung mitmung malasakit. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu, Ginu, pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, ligaya king Dios, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. kami. Manalangin tamu. O Ibpa, bustan mung ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na kami papunta king kayarian mu, busal ning yatung mitmu karing sala a dimut king katutuan. Kristiano ing lagyu at ing ebanghelyu yang ikakaligaya mi. Mananu na sanang ing lugud mu, gawa na kami agpang king pake ning pamanaus mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Deuteronomio. I Moises ngana karing tau, kailangan ing pakiramdaman ya ing siwala ning kekayung Dios. Mamintu kayu karing utus na king mabilug yung pusu at kaladua, at karing tuntunan a misulat keting libru ning batas. Uling iting kautusan a sasabian ku ngeni kekayu, e ne man masakit pakiabutan o pakaintindian. Ala yu king matas a banua. E yu asabing, ninu ing mukyat karing banua ban kuanan na la at ban damdaman ta la at tuparan. Ala yu naman king kangatban ning dayat malat. Inya e yu asabing, ninu ing dalakit king dayat malat ban kuanan ne at ban damdaman ta ya at tuparan. Atyu ya mismu siping yu ing kautusan. Atyu karing asbuk yu at karing pusu yu. Inya mayan yang tuparan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu, O Dios. King panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, pakibatan mu ku. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Dapot tutu lang maplas ding sugat ku at misasakitan. O Dios ko, saupan mu ku at pakayapan. Ing lagyu ning Dios, king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Iligtas ne ning Ginu ing bunduk ning Sion, at ding siudad ning Juda, italakad na lang miyuman. Ding anak da ring talasuyu na ilang magmana, at karin la manuknangan ding sablang malugud keya. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane ning meto lelangan. King kapamilatan na, lelangan na ning Dios ing sablang bage atyu banua at keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit, ding tronos, dominasyones, soberanyas, potestades, melelangan ing sabla king kapamilatan na at para keya. Bayu melelang ing nanu pa man, ya atin na yu, at gewa nang metung mu ing sabla. Ya ing buntuk na ning iglesyang keyang katawan, anti ning ya ing kamumulan, ya naman ing pekapangane karing sablang mipasiblan mie. Kanita ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu, birian na king sablang kayapan mayakit king Anak, at king kapamilatan ning Anak, misutngan ing sabla king banua at yatu, inya sa itatag ne ning Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning keyang Anak a mipaku king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, atyu la keka ring amanung babie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung a talaturu ning batas, linapit ya ba neng panyubukan i Jesus. Nganang mengutang, "Maestro, nanu ing sukat kung daptan ba kung tanggapan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Nanu waring makasulat king batas? Nanu ing aintindian mu kaniti?" Mekibat ya, "Dapat meng luguran ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung sikanan, at king mabilug mung kaisipan. At sukat meng luguran ing kapara mung tau, antimo ing kekang sarili." "Ustu ing pakibat mu," nganang Jesus, "daptan mu iti at mie ka." Dapot ing talaturu ning batas, pagibut yang matulid. Inya ngana pang kinutang kang Jesus, "Ninu wari ing kapara kung tau?" Mekibat ya i Jesus, "Ating metung a tau a titipa ibat Jerusalem papunta ya Jerico. Sebatan de ring tulisan at kinua ra ing imalan a susulud na. Pemalu-palu re at likwan deng alus mete na. Mipaintagun daralan ya ing metung a saserdote king lugal a ita. Inyang ikit ne, linipat ya kasumangid dalan. Makanyan mu naman, miras ya karin ing metung a Levita, at ikit ne ing biktima ra ding tulisan. At kaybat linipat ya king kasumangid ning dalan. Dapot ing metung a Samaritano, maglakbe, dinalan ya naman karin. Ikit ne mu naman at melunus ya. Lepitan ne at tigtugan nong laru at alak ding sugat na at saka no binalut. Kaybat seke ne king keyang sariling asno. Tiglus neng dela king bale pipaglayunan at sinese ne karin. Kabukasan, kinangwa yang aduang kualtang pilak king bulsa na at binye no king mamahala king pipaglayunan. At ngana, "Sesen me, at nung magkanu man ing maging kulang, bayaran ku king pamagbalik ku." "Ninu ngeni king pamalak mu," nganang Jesus, "kareting atlu ing kapara nang tau ning sebatan da ring tulisan?" Pekibat ning eskriba, "Itang pepakit lunus keya." Nganang Jesus, "Nung makanyan, makanyan mu naman ing daptan mu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Pasibayu pu, atin yang kuwentu ing paring mataba. Pero sungbalu yu ne, aglupa ning sadya, dating gawi, stop, ngayu, ne pu, bang te ta nalalambat. Atin pu kanung metung a tau, king pamaglakad na, menabu ya keng kulkul. At king panganabu na keng kulkul, mig-struggle ya para milako ketang kulkul a ita. Keng panganabu na pa naman, mepakli yata ing keyang takde, ampo mepile ya bitis, ne pu. Nya, you could just imagine nung makananu ing pamag-struggle na para miangat ya, para mitas yang pasibayu. Anggang yang mepagal ya, megisan ya pu lakas, ne pu. Nya, kukulait ne mu, "Help!" ngana. "Saupan yu ku," ngana rugu. Atin dinalan metung kayakit na, "Ay, nananu ka ken?" ngana. "Menabu ku rugu, nya mengapile-pile ku," ngana, "tsaka mengalambut na ku keng pamagkapilit kung mitas," ngana. "O, panayan mu ku," ngana nining lalabas, kinangwa ya pung tali. Natsa ne ing tali. "O, yan ing tali," ngana. "Manik na ka." Makananu ya rugu mipanik, megisan ne pin lakas. Makananu neng talnan ing tali, mengapile-pile ya pin e, wari. Magkapilit ya pa rin dugu, magkapilit ya, pero to no avail, ala pung malilyari kaya. "E ku agyu," ngana rugu nining tau, "angga ya ken dugu ing asaup ku e," ngana. Meko ne. Tutuki, atin na naman dintang. "Ay, nananu ka ken?" ngana. "Menabu ku rugu keni," ngana, "inatsanan da na kung tali, pero e ku agyung manik," ngana. Nanang gewa na? "O, panayan mu ku," ngana nini. Dala ne man pung eran. Tinipa ne ing eran. "O yan," ngana, "manik na ka." "Mengapile-pile ku rugu e," ngana. "Makananu ku mipanik keni?" ngana. Magkapilit ya pa murin, pero e pa murin pu mipanik. "Ay, ala," ngana nining kadua, "angga ya ken talaga ing asaup ku," ngana. Tsaka ne meko. Atin dintang katlu, ne pu. Ing katlu, kayakit na, "Ay, ninanu ko pu?" ngana. "Menabu ku rugu keni," ngana, "nya tina kung eran, tina kung tali, e ku pa murin pu miyukyat," ngana. Nang gewa ning katlu, tinipa ya ketang eran. Kebit ne pu king pago na, tsaka ne tinas. Bang kanita, miyukyat ya babo. Kutnan da ko ngeni, ninu ing tune sinaup? Palage mu, ninung tune sinaup? Siyempre pu, obviously, nung one, two, or three, itang pangatlu. Ya pu ing tune sinaup, uling minta ya ketang kabilian na nitang tau. Bang kanita, iyangat ne at itas ne, ba yang milako ketang kabilian a masakit a ita. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu king kekatamung ebanghelyu kaniting Domingo, tungkul ya pu king balu taya ngan ini, the parable of the Good Samaritan. Nya ing kukutang da ngeni kekatamu, atin pang Good Samaritan. Nanu waring gewa na ning Good Samaritan? E wari pu makanyan ya naman, pemugbug de reng tulisan ining metung a taung pababa ibat Jerusalem papunta Jerico. At king pamagbaba na, pemugbug de reng tulisan, likuan deng halus mete na, ngana. Dintang ya ining metung, aro, linipat ya kasumangid dalan. Dikit ya naman ining metung pa, linipat ya naman kasumangid dalan. Dapot ining metung, Samaritano ya. Nung pikakayan mu, ala yang obligasyun. Kasi e na ne man kauri, e na ne man pu kalahi, ne pu. Malyaring sabian na, ay, makalunus ya, ngana, tsaka ne meko. Pero ali, ya mismu, inulu ne. E mu ing inulu ne, seke ne keng asno, dela ne keng pipaglayunan, at sinese ne, ngana ning ebanghelyo. Kaybat na ning kabukas, likuanan na neng aduang kwaltang pilak ing manibala. Nang penabili na, sesen me. Nung e la managyur ing kwaltang aren, pamagbalik ku, barayanan da ka. Kaluguran kung kapatad, nanu ing pamiyaliwa? Keni pu kasi akit tamu king ebanghelyu, e ya mu melunus ining tau. Nune, pegmalasakitan ne, ne pu, malasakit ngatang sasabi. King English, compassion ngatamu. Nanu mu ring sabian ning compassion? Ibat ya pu kanu kareng Latin word yan, ngara. Passion means suffering, kasakitan, ne pu. Anya ing Passion of the Christ ngatamu. Com, so dininan me kanung com, buri sabian with, ne? Anya pin, to suffer with, ngana. Magkasakit kang kayabe na. Ya pin pu ing Kapampangan, malasakit ngatamu. Ibat ya keta salitang sakit, pero ya kabud sakit, nune mal ya ing sakit a ini a pigkalub na karela. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat ning Ginu kekatamu, e tamu mu kabud malulunus, nune pagmalasakitan mu la detang makalunus. O ita ing daptan mu. Mengari mu neng kai, nya kutang da atin pang Good Samaritan ngeni, ngara. Siguru pu araranasan yu mu rin ini. Kutang neng kai, mag-drive ka, magbiyahe ka, kaybat bigla ma-traffic, ba, ba, ot mebagal tamu, ngamu. Ot mebagal tamu, ngamu. Ngeni pala atin rugung aksidente. Pero ketang aksidente, ala naman mung abala keng traffic e, diretsu. Oneng ot babagal kla, balang dumalan, ay, may aksidente la, ngana. Balang dumalan, magmenor, balang dumalan, magmenor. Bakit? Makikiusyosu la mu. Ay, ninanu ya, ay, wa, ninanu ya, ay, ninanu ya, kaybat diretsu pa mu rin, ale? E naman mu tipa, e naman mu makibalu at makisaup. Kaya, mengari mu naman pu, keng pisamban, madalas malyari ini, lalu na sung mapaling mapali. Atin pung, ha, may mate, ne pu. Kaybat deng e gana-gana, ay, ninanu ya, ninanu ya, pilupungan de, pilupungan de. Nanu ing sasabian dang parati, dinan ye pung angin, dinan ye pung angin, ngana, oneng daw karakal deng marites. Buri ra balu ra ngan ing malilyari, ninanu ya, ninanu ya. Pero ala naman, ne pu, ala no mangasasaup, e no man makasaup. O ita ing mumuna, kailangan e mu itang manalbe ka, e mu kaibud itang lalawe ka, nune palto kang lunus at malasakit kaya. Makanyan mu naman pu neng kaya, nya pin, what prevents us from being a good Samaritan, ya pin itang makatakut keng panaun a iti, ngatamu. Akit me, makahanduse ya keng dalan. Sopan me, o nung mangoldaper ya yan. Ale, neng kaisipan ta ita. Nung mong neng kai, pen aku pa pinasakit na niyan, nga mu. Misipanan me pa rugung marok. Pero, ing pamanyaup, kaluguran kung kapatad, ing lunus at ing malasakit, e manibatan ketang kondisyun ning tau nune king kondisyun mu. Itang kekang kayapan, e dapat miapektuan ketang pamanisip mu kaya. Nung talagang malunusan ka, nung talagang mapagmalasakit ka, yang nanu pang kabilyan na, makasadya mung daptan. O ini pu kasi pamialiwa ning Samaritano, e. He got involved in the situation of the man. Mengari ya naman ketang kwentu tamu, ya mismu tinipa ya, bang kanita, iangat ne itang taung menabu keng kulkul. Kaluguran kung kapatad, this is the whole story of our salvation. E wari, ing Ginu tang Jesucristo, tinipa ya king kabilyan tamu, at pigmalasakitan na katamu uling malulunus ya kekatamu. Bang kanita iangat na ing kabilyan a yan, at miras tamu king Ibpa, king bie alang angga. O yan pu ing depatan na ning Ginu kekatamu. A panagkat na naman kekatamu, nya ngana keni ning Ebanghelyo, nung makanyan nganang Jesus, makanyan mu naman ing daptan mu, nung nanu ing depatan na ning mayap a Samaritano. Panagkat na kekatamu, e ka kabud lalawe. Kaybat meng linawe, malunus ka kaya. At king lunus mu, itulak na ka sana bang kanita, pagmalasakitan mu ne man ing taung iti. E mu na lalawen, kauri mu ya o ali, kadaya mu ya o ali, kapamilya ya o ali. Basta mangailangan ya, kailangan yang lawen, sesen, kalunusan, pagmalasakitan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King dalan ibat Jerusalem papunta Jerico, ing Ebanghelyo pepakit no kekatamu ring taung akakatabnu tamu karing sabla tang dalan ngening kasalukuyan. Ipanalangin tala kabang ngatangan pung sasabi, pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing kukwa karing aliwa ketang atyu karela, ding e manakit king pamangailangan da ring aliwa, at mimiwas kasumangit dalan ban alisyan misangkut king matulang pamaglingap king kaparang tau, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing pamibrisan lele dalan, para karing alang kakaluguran, at alang mang metung magmasabal, ban ding kalupa rang tau atuklasan da la, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing tutuknang king dalan, ban munye saup karing taung mangailangan, para karing dadalaw karing masakit at lilingap karela, para karing saryang mamako king dalan, ban ayatdanan saup ding aliwa, ban manatili lang malapit karing kaparang tau, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing sugatan a pusu't katawan, para karing e ta kaluguran, at para karetang e sapat ing lugud tamu, ban tunggen ta lang kekatang kapatad, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at ing complete healing nang Laika May Kayanan, at iuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming lugud karing kapara ming tau, antimo ing kekaming sarili, at maging malapit keka kapamilatan ning pamaging malapit mi karela. Ipayabut mung atuklasan mi ya karela, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin. Manalangin, mic test, mic test. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi ban ating taung kalupa ming makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ya Ginu, Dios mayupaya, ipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kamatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ini ya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekabaning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipabintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Kapamilatan ning pamakirake mi king misteryu niting Eukaristia, bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung karing pusu mi. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, ken pung daratang a Miyerkules, Hulyo a 13, a 14, at a 15, mika-Triduum Mass tamu pu balang alas 5 ning gatpanapun, para king kapagmasusyan king kapiesta ning Our Lady of Mount Carmel, king July 16, at king Sabadu ing pung banal a misa alas 7 ne pu ning abak. Dakal pung salamat. Fiestang del Carmen pu keng Sabadu, alas 7 ne pu ning abak ing misa, nung lang Miyerkules, alas 5 ning gatpanapun, Triduum Masses. E pu makalingad kekayu king medyu titas na naman pu kanu ing kasu na ning COVID. Nya pin pu pakisabi kung mayap, nung atin ko pung panamdaman, sanat-sanat na kayu, o kaya sigam-sigam na kayu, nung malyari pu, e na ko pa pu sisimba keni king pisamban, malyari tamu pu keng live stream na pa mu simba. Makadispensa pa mu rin pu, e ne pa pu ni-lift ning Archbishop ing obligation for Sunday Mass, anya okay mu pu ita nung kentang live Mass pa mu rin makasimba nung matsura ta panamdaman. And starting next week mu rin pu, ibalik mi ya pu ing temperature check. Karen pung lulub lalu na kening pisamban, nung pung medyu lumampas ya, panupaya yu pu, e ra ko pa paluban. At nung atyu na ko pu keng kilub, apansinan mi sigam-sigam kayu, pakisabian da ko pung mayap na muli na pa mu't painawa, ne pu. Masanting na pu ing mimingat kesa keng kapalyarian. Okay mu pu nung miyawa ka keng aliwang lugar, pero e mu sana keni pisamban. Mimingat tamu pu keng pisamban, ne pu. Malungkut kayu ata. Okay kayu mu? O sige pu. Para kekatamu mu naman pu yan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.